Dans notre pays, il existait une femme, une vieille femme. Ses chèvres étaient grasses, trop grasses, disaient les voisins. Elle décida de partir, loin des regards, loin des mots. Avec ses chèvres, elle marcha vers la brousse. Elle s'installa seule, loin de tous. Elle n'avait besoin de personne. Elle avait ses chèvres. Mais dans cette brousse, quelque chose l'attendait. Quelque chose d'ancien. Surukuba Gra, la hyène des ombres. Elle rôdait. Elle voulait les stoutre, mais quelque la retenait. Car dans cette forêt régnait le lion. On ne le voyait jamais. Mais lui, il vous avait déjà vu. Et cette nuit-là, Surukuba repartit les mains vides. Mais elle reviendrait. Elle revenait toujours, car le désir, lui, ne dort jamais. L'hyène avait attrapé un oiseau. Pas n'importe quel oiseau. Elle vint trouver la vieille femme. Avec son sourire de menteuse. « Tu ne l'auras pas !» La vieille femme avait compris. Elle cacha l'oiseau dans le toit. Elle revint, et encore, comme si le temps lui appartenait. La tension montait. La ruse de la bête cherchait sa fissure. Et ce que la vieille avait caché, la petite le trouva. L'oiseau fut mangé. Et dans ce souffle, un sort fut déclenché. Le sort déclenché, la hyène n'avait plus besoin de mentir. Elle vint prendre les chèvres, l'une après l'autre. Votre peine a atteint les cieux. Qui es-tu? Que veux-tu? Je suis la réponse. Je peux l'arrêter. Le lion proposa alors son piège audacieux. Un sacrifice pour tromper le mal. Il se fit appât, justice déguisée. La hyène, aveuglée par son appétit, s'avança dans le piège que le destin lui avait tendu. Elle prit sa proie sans regarder, sans reconnaître. L'orgueil est toujours le premier aveugle. Puis vinrent les doutes. Le poids n'était pas celui d'une chèvre, la démarche n'était pas celui d'une proie, mais il était trop tard. Elle courut, comme courent tous ceux qui ont péché contre les grands. Vite, mais jamais assez. Il frappa, pas pour dévorer, pour enseigner. Certaines leçons ne s'oublient que si l'on n'a pas souffert. Et la hyène comprit ce soir-là ce que le vil ne comprend jamais assez tôt d'eau, qu'il y a des grandeurs qu'on ne trompe pas impunément. Elle disparut dans l'ombre, marquée à vie.